Податковий кодекс. Що змінилося і для кого? Зростання ставок податку на підакцизні товари. Чи призведе це до наповнення цьогорічного бюджету? Системне мислення для розвитку бізнесу. Навіщо воно потрібно? Як дізнатися, що бізнес потребує невідкладної допомоги? Податковий кодекс України. Які зміни сталися для платників податку з початку цього року? Які нові категорії з'явилися серед тих, хто сплачує єдиний соціальний внесок? Які нововведення відбулися у податковому контролі за трансфертним ціноутворенням? По-перше, доповнені критерії для визначення операцій контрольованими. Так, наряду з проведенням господарських операцій з пов'язаними особами-нерезидентами через комісіонерів-нерезидентів та з нерезидентами низькоподаткової юрисдикції, з 1.1.2018 року операції між нерезидентом та його постійним представництвом в Україні також визнаються контрольованими. Змінено також вартісні критерії для визначення операцій контрольованими, зазначає Світлана Тимошенко. Тепер дохід платника податків повинен перевищувати 150 мільйонів гривень за врахуванням непрямих податків. Змінився і обсяг операцій із кожним контрагентом. Обсяг операцій з кожним контрагентом повинен перевищувати 10 мільйонів гривень. Проте вартісні критерії господарських операцій, що здійснюються між нерезидентом та його постійним представництвом в Україні, визначаються контрольованими лише по обсягу, який перевищує 10 мільйонів гривень. Також змінено вимоги щодо строків надсилання ДФС запиту про надання документації із трансфертного ціноутворення та термінів зберігання платниками податків такої документації. Запит надсилається не раніше 1 жовтня, що настає за звітним. Платники податків зобов'язані забезпечити зберігання документації з трансфертного ціноутворення не менше як 2555 днів. Крім того, викладено в новій редакції вимоги щодо змісту документації з трансфертного ціноутворення та доповнені нормою, що фінансові показники, які використовувались під час розрахунку рентабельності, мають бути підтверджені даними бухгалтерського обліку та фінансової звітності сторони контрольованої операції, яка досліджувалась. У новій редакції податковий контроль за трансфертним ціноутворенням передбачає й інші зміни. Змінами встановлено, що податкова інформація, отримана контролюючим органом під час проведення перевірки з питань дотримання платником податків принципу витягнутої руки, відноситься до переліку джерела інформації, яка може використовуватися для встановлення ціноутворення. Нагадуємо, що змінами податкового кодексу визначено обов'язок платників податків за результатами самостійного коригування ціни контрольованих операцій сплатити суму податкового зобов'язання у строки, встановлені статтею 57 кодексу. Хочу звернути увагу, що в новій редакції Податкового кодексу України викладено вимоги щодо порядку процедури попереднього узгодження ціноутворення та доповнено змістом, який визначає переваги договору про попереднє узгодження ціноутворення у контрольованих операцій. Такими перевагами є відсутність донарахувань податкових зобов'язань, штрафів, пені тощо по контрольованим операціям, які є предметом договору. Поширення дії на весь звітний період, в якому укладено договір. Подовження дії договору у разі незмінності умов контрольованих операцій. Внесення змін до тексту договору при зміні податкового законодавства. Нововведення відбулися для платників єдиного соціального внеску. Що ж змінилося? По-перше, база нарахування єдиного внеску. Максимальна величина бази нарахування єдиного внеску визначається як максимальна сума доходу застрахованої особи на місяць, що дорівнює 15 розмірам мінімальної заробітної плати, встановленої законом, замість 25 розмірів прожиткового мінімуму до 1 січня 2018 року. Категорію платників єдиного внеску доповнили членами фермерського господарства за умови, що вони не належать до осіб, які підлягають страхуванню на інших підставах. До 1 січня 2018 року зазначена категорія сплачувала внесок на добровільних засадах шляхом укладання договору добровільного страхування.
Однак нова редакція Податкового кодексу передбачає і звільнення від сплати єдиного внеску деяких категорій підприємців. Передбачено звільнення від сплати єдиного внеску за себе фізичних осіб-підприємців, в тому числі спрощенців та членів фермерського господарства, у випадку отримання ними пенсії за віком або якщо вони є особами з інвалідністю чи досягли віку, встановленого законом про пенсійне страхування, та отримують пенсію або соціальну допомогу. А у кого ж розмір мінімального внеску зросте? Втрачають право на сплату половинної ставки мінімального страхового внеску фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої групи. З 1 січня 2018 року вони сплачують єдиний внесок у повному мінімальному розмірі, як і інші фізичні особи-підприємці. Відповідно, періоди здійснення підприємницької діяльності платників єдиного податку першої групи зараховуються до страхового стажу у повному розмірі. Також законом встановлено нові строки сплати єдиного внеску. Для фізичних осіб-підприємців, які застосовують загальну систему оподаткування, які проводять незалежну професійну діяльність та членів фермерського господарства. З 1 січня 2018 року вказані категорії зобов'язані сплачувати єдиний внесок, нарахований за календарний квартал, до 20-го числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується такий внесок. Аби збільшити надходження до бюджету, новим законом встановлено підвищення ставок акцизного податку і на тютюнові вироби. Більше того, Податковим кодексом передбачено щорічний перегляд таких ставок у бік зростання. Крім того, з метою наближення ставок акцизного податку на тютюнові вироби до мінімального рівня, діючого в Європейському Союзі, з 2018 до 2025 року передбачено поступове підвищення специфічних ставок акцизного податку на тютюнові вироби та мінімального акцизного податкового зобов'язання із сплати акцизного податку з тютюнових виробів. У 2018 році збільшення на 29,7%. Тобто на прогнозний індекс споживчих цін, який складає 11,2%, і додатково з урахуванням попередньої індексації на 16,7%. В наступні роки на 20% до рівня еквівалентного 90 євро за 1000 штук. У 2017 році мінімальне податкове зобов'язання для сигарет в Україні становило 596 гривень 0,5 копійок за 1000 штук. З нинішнього року і в наступні ставка акцизу зростатиме. У 2018 році становить 773 гривні 20 копійок. А вже у 2025 році даний показник досягне рівня 2770 гривень 50 копійок. З 1 січня 2025 року будуть дотримуватися вимоги Директиви Ради Європейського Союзу 2011 року про структуру і ставки акцизів, що застосовуються до тютюнових виробів щодо частки акцизу у середньозваженій роздрібній ціні продажу сигарет, як мінімум 60%. Для цього запроваджується механізм визначення такої ціни. Крім того, внесеними змінами затверджено, що сума податку з урахуванням мінімального акцизного податкового зобов'язання зі сплати акцизного податку на тютюнові вироби та ставок податку, діючих відповідно до норм кодексу, виробниками тютюнових виробів сплачується до бюджету протягом 15 робочих днів після отримання марок акцизного податку. У 2017 році даний термін становив лише 5 робочих днів. У лікеро-горілчаній галузі протягом 2012-2017 років відбулося суттєве збільшення ставок акцизного податку на алкогольні напої, яке значно перевищувало індекси споживчих цін за ці роки. Таке збільшення мало негативні наслідки для вітчизняних виробників у зв'язку з падінням попиту, що призвело до зменшення бюджетних надходжень. Загалом, за останні 6 років при стрімкому падінні обсягів виробництва горілки та лікери горілчаних виробів на 60%, ставка акцизного податку зросла аж на 179% – з 45 гривень 90 копійок до 126 гривень 96 копійок за 1 літр 100% спирту. А надходження до державного бюджету України зросли лише на 21,5%.
Ставка акцизного податку на пиво солодове в період 2012-2017 років зросла більш ніж у три рази – з 81 копійки до 2 гривень 78 копійок за 1 літр, що значно більше показників, передбачених Податковим кодексом України для щорічної індексації. При цьому за цей же період виробництво пива скоротилося майже на 40%. Дані факти призвели до зросту бюджетних надходжень лише удвічі. Слід зазначити, що чинна на сьогодні ставка акцизного податку на пиво солодове практично відповідає мінімально рекомендованій директивою Ради Європейського Союзу ставці. Враховуючи, що щорічне підвищення ставок акцизного податку на спирт етиловий, інші спиртові дестиляти, алкогольні напої та пиво за останні 6 років не призвело до очікуваного зросту надходжень до державного бюджету України, у 2018 році підвищення таких ставок не передбачено. Всього ж протягом 2017 року до державного бюджету України від акцизного податку підприємств відповідних галузей, що знаходяться на обліку у Харківському управлінні Офісу великих платників податків ДФС, надійшло 13,1 мільярда гривень. Системне мислення для розвитку бізнесу. Що це таке? Кому і навіщо це потрібно? Чи може бізнес бути успішним поза системним мисленням? До якого часу біг по замкненому колу? Натомість розвитку. Як розпізнати такі сигнали? Чи можна впоратись з цим самому? Это иллюзия, то, что все бизнесы являются, да, допустим, системно развиваются. Зачастую в нашей практике бизнесы создаются по наитию, да, и создаются с точки зрения, ну, высокой предпринимательской активности, вот желания. И это есть нормально на первоочередных этапах развития, потому что бизнес проходит разные стадии жизненного цикла, да. Когда бизнес рождается, да, вот есть там по жизненному циклу Одизиса есть такое, да, вот известной мировой практике, есть жизненный цикл бизнеса. Первая стадия – это ухаживание. Когда у вас возникла у предпринимателя идея, вот он и загорелся, и ходит, и все рассказывают, чтобы получить, скажем так, социальное одобрение, да, ты молодец, да, это сработает. Дальше, когда начинается стадия младенчества, да, когда уже предприниматель решил создать бизнес, допустим, зарегистрировал какую-то организационно-правовую форму, снял офис, подписал договор на аренду, началась стадия младенчества. И здесь он начинает неистово пахать и тактически действовать, чтобы показать результат, чтобы бизнес выжил. Дальше же, когда более-менее устаканились, скажем так, определенные масштабы деятельности, более-менее есть оборотные средства, генерируется прибыль, начинается стадия «давай-давай». Да, когда возникают уже, в принципе, есть ресурсы, возникает множество идей, да, но и бизнес начинает расти, потому что собственник активен, он видит, давайте и то, и то, и то, и бизнес растет, но здесь как раз и становится вопрос в систематизации, потому что если мы начинаем гнать лошадь по 10 дорогам одновременно, да, и стадо лошадей начинает расти, и мы не знаем, куда мы определенно движемся, очень велика вероятность того, что мы попадем в ловушку, да, и бизнес просто перестанет существовать. Это так и называется ловушка основателя. И именно здесь начинается, именно здесь, на этой стадии находится большинство наших клиентов. Як вибурситися з цієї пастки, що потрібно робити та з чого починати. Здесь нужно подключить такой мощный аспект администрирования, да, начиная от положения стратегических целевых ориентиров, предназначения, корпоративной культуры, должностных инструкций, организационной структуры и еще ряда положений, которые нужно подключить. Но я хочу заметить, что о системном мышлении нужно задумываться уже и действовать системно уже с этапа младенчества. Потому что когда мы начинаем действовать свой бизнес, здесь элементом систематизации должно быть понимание того, что мы хотим получить в результате, потому что если мы посмотрим на статистику и пообщаемся с собственниками, то больше 80% собственников бизнеса не понимают своих целей, они интуитивно действуют, на подсознательном уровне не понимают, но сказать не могут, да. А если они не понимают, то когда придет, как может прийти корабль в пункт назначения, если этот пункт назначения неизвестен?
Да? Поэтому, если мы говорим об этом этапе, то здесь должны быть обязательно элементарное бизнес-планирование, да, элементарное целеполагание и серия «хотим этого» в такой интерпретации. Здесь не нужно детализации, но уже системность должна присутствовать. На всем постсоветском пространстве навык системного мышления, он в принципе отсутствует. Если мы возьмем западную среду, то системное мышление как навык, он передается, он формируется уже от истока, потому что там более или менее системная семья, там более или менее образование, там есть высокий уровень открытости, доверия, корректности отношений внешней среды. И все это есть элементами системного мышления и системного развития этого общества. В нашей же практике, где отсутствует практика персональной ответственности, где, потому что исторически так сложилось, что мы не понимаем, как быть персонально ответственным за ту или иную зону ответственности, за тот или иную зону ответственности в какой-то области. И зачастую на практике получается таким образом, что вроде все прописано, вроде все сделано, да, но требуется достаточно эффективный контроль для того, чтобы это работало. Когда, если мы возьмем по аналогии западной среды, там такого контроля не требуется. Чи можлива така ситуація, що керівник, сам того не знаючи, на практиці користується системним мисленням для розвитку бізнесу, спираючись насамперед на свій життєвий бізнесовий досвід та перфекційні та лідерські якості своєї особистості? Чи буває так насправді? Система – это совокупность элементов, которые составляют единство и взаимодействуют между собой. Да? Элементы в бизнесе – это 4 кирпича, на которых он стоит. Это средства труда, с помощью чего вы производите свою продукцию или услугу. Да? Это предметы труда, что перерабатывается, ну, ваши ресурсы и услуги, которые перерабатываются в процессе производства. Да? Это условия труда, да, в которых работаете вы или ваш персонал. Да? И это непосредственно кто работает. Это люди, да, вот качество вот этих 4 элементов и определяет, в принципе, совершенство бизнеса. Дальше мы переходим к виду деятельности бизнеса, да, в системном бизнесе всего, вот если вы посмотрите на любую систему, на свою семью или город, или государство, или конкретно на свой бизнес, вы увидите, что там протекает только 4 вида деятельности. Это основной вид деятельности, да, который направлен непосредственно на производство продукции или услуги. Да. Если это промышленное предприятие, ну, например, мы производим телефоны, то это завод, который производит телефон. Это обслуживающий вид деятельности, все, что обслуживает производство, ремонтирует технику, убирает ваши офисы, да, это обслуживающий вид деятельности. Обеспечивающий вид деятельности, все, что ответственно за бесперебойное и качественное поступление всех ресурсов и услуг, которые необходимы для бизнеса, для его, скажем так, устойчивого функционирования. И, конечно же, управленческий вид деятельности, который должен этим управлять, ставить задачи, планы, планировать, контролировать. Да. Всего 4 вида деятельности. Таким образом, мы уже с вами сформировали базис системного мышления. 4 элемента 4 видов деятельности. Як відчути той самий момент, що настав час поглянути на власний бізнес збоку, зрозуміти, що для розвитку бізнесу чогось не вистачає, чого саме, що це можуть бути за сигнали, падіння виробництва, продажів, рівня якості продукції, системні помилки топ-менеджерів тощо? Вы почувствуете это самостоятельно, потому что если мы говорим об уровне собственника и топ-руководителей, да, несистемный бизнес они чувствуют тогда, когда они начинают пахать 24 часа на 7, да, и когда они занимаются на практике тушением пожара. Если вы приходите каждый день на работу, 80% задач, которые вы решаете, повторяется изо дня в день, просроченные сроки отгрузки товаров, поставщики недопоставили, а что мне делать с этой накладной, а что мне делать с этой заявкой, а кредиторская задолженность просрочена на 30%, а у нас по плану стоит 20%, да, поэтому вот здесь вот это чувствуется одномоментно, да, есть естественные процессы, там вот вы сказали падение продаж, это могут быть естественные процессы с точки зрения конъюнктуры рынка, но проблема в том, что при отсутствии тотального планирования в Украине очень трудно и исследование среды, да, очень трудно говорить собственнику руководить, что это и есть естественные процессы. Да? Я в своей практике сталкивался с тем, что там собственник говорит, что вот мы хотим такой уровень рентабельности, он достижим.
несколько манипуляций просто в интернете я осуществил, прочитал несколько исследований по данному рынку, и там было указано, что рентабельности вот выше такого уже, в принципе, вот это норма, да, это как вот 36,6 у человека, вот это на сегодня норма, потому что рынок перегрет и тому подобное. Но собственник этого не знает, потому что он элементарно этим не интересуется. Когда бизнесы завязаны, то, о чем я говорю, на, скажем так, на оперативном планировании, да, то здесь просто уходит перспектива и очевидные вещи, которые мы все понимаем, да, немножко отойдя и посмотрев целостно, да, это как в принципе, как и все глобальные изменения, которые происходят в мире. Они идут экспоненциально. Вот они идут, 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 и никто не видит. И мы так вот сидим в затишье, а потом, оп, пошло вверх, и мы такие, ах, вот это случилось. Да ничего здесь удивительного нет. Если бы немножко бы обращали на это внимание, ничего бы мы бы были бы более подготовленными к этим всем изменениям. Вот и все. Отже, власник бізнесу зрозумів, що зав'язка лише на оперативне планування та щоденне гасіння поточних проблем не дає очікуваного результату. Що робити далі? Як врятувати бізнес? Что делать, когда вот узнали, что это нужно? Первое, ну, я всегда рекомендую, начиная издалека, поинтересуйтесь этой темой, прочтите пару базовых книг. Есть там книга у Конора, «Системное мышление», да, базовая, и ряд книг. Второй аспект, походите, послушайте у экспертов на тренинге. Если мы говорим о том, что вы решили и поняли, что так дальше быть не может, здесь вариант только один. Системная диагностика бизнеса, ставится диагноз бизнесу, как у человека, да? После этого разрабатывается организационно-технический проект на систематизацию, совершенствование, то есть мы поставили диагноз и разработали, что нам нужно усовершенствовать организационную структуру, разработать следующий перечень регламентных документов. Это длительные процессы, да, диагностика может занимать от месяца до 3-4, в зависимости от масштаба объекта. Организационно-технический проект от 6-9 месяцев. А дальше идет, когда мы уже согласовали, идет огромный перечень, ряд коммуникаций, согласований. Это не то, что там консультанты сели, там написали книгу какую-то, выдали 500 листов, внедряйте. Нет, это абсолютно в принципе партнерство, открытость и взаимосодействие. Да? Когда мы утвердили это уже, то и дальше идет этап трансформации. Разрабатывается программа обучения, но обучение не просто, а конкретно под этот проект. То есть вкладывается логика поведения в новом порядке действий в организацию, в рамках новой организационной структуры, в рамках новых должностных обязанностей, в рамках системы отчетов и информационной системы, которая существует. И после того, как мы обучились, идет тестовый период, например, месяц-два, когда это все внедряется на практике, и в процессе этого тестового периода делаются определенные выводы, как и по его результатам, что-то подкручивается, и потом уже компания становится, скажем так, функционировать в новом порядке. Процес трансформування бізнесу, за словами Олексія Гагарінова, доволі довгий та складний в усіх його сенсах. В своей практике такая укрупненная классификация, которую я рассказываю на тренингах, есть три типа людей. Мы их встречаем и в семье, и в жизни, и в школе, и на улице, и на работе, где угодно. Да? Это созидатели, люди, которые при любых обстоятельствах будут созидать. Ну, их высший разум так наделил, что они являются созидателем. Даже если завтра упадет ядерная бомба где-то там, они все равно будут созидать. Есть люди-разрушители, которые всегда будут разрушать. Причем разрушение может быть явное и масштабное, да, а может быть неявное. Да, ну, просто невыполнение заданий, или порча имущества, или воровство. Ну, вот у них так свойственно. К сожалению, скажем так, среда воспитала их такими. И есть люди нейтральные, или же пофигисты. Да, ни рыба, ни мясо. Ну, как бы я послушаю, ну, окей, ну, мне все равно. Ну, и самое важное – здесь уделять время нейтральным людям, потому что когда наш корабль под названием бизнес попадает в шторм, а мы не занимались корпоративной культурой, не настраивали на цели, у нас не было прозрачной системы вознаграждения, да, мы не были честны друг друге, мы реализовывали на практику деструктивную методологию жесткого менеджмента, выжми из персонала все, то, естественно, когда бизнес
на риф наступают, в кризис попадают, да, то эти люди не повернутся к вам лицом, а сделают все возможное для того, чтобы вы пошли быстрее на дно. Да. И здесь разрушителей мы видим и устраняем, все очень просто, созидателям не нужно мешать, их нужно удерживать, поощрять, только опережая это, а заниматься пофигистами. И вот в этом плане очень важно именно и стратегическое управление, и корпоративная культура, и внутренний пиар компании, да. Но ничего страшного, если люди от вас будут уходить. Главное, чтобы это не были созидатели. Да? Потому что вот такие как раз, к ним нужно быть готовым, и это очень трудно, потому что я вот, некоторые экспертные данные говорят, что только 3% рынка труда Украины соответствует европейским стандартам. Если мы заговорили о систематизации, да, то когда наступает период трансформации, то это наступает период военной диктатуры. Здесь не может быть так или так. Да, здесь не может быть, Петя, мы разрешим что-то не выполнять, а все остальное будут делать. Нет, здесь выполняют все и так, как это предусмотрено. Иначе это просто не работает.